Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Мындан алда Эресейни президенти Владимир Путин Австрия Республикагъа кърал визит бла баргъан эди. Ол делегацияны къурамында Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид да болгъанды. Аны къурамына Путинни тежеую бла Эресейни правительствосуну членлери, Австрия бла иш джюрютюулени тири бардыргъан регион башчыла, табышлыкъ бла кюрешгенле, аны кибик энергетика компанияланы келечилери кирген эдиле. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрез улу Эресей бла Австрияны араларында тюрлю-тюрлю санагъатлада иш джюрютюуню ёсдюрюу бла байламлы ишлеге къошулгъан эди. Сёз ючюн, Австрияны экономика палатасында бизнесменле да къошулуб, Эресейчи-Австриячы советни эки къралны газ санагъатда бирге ишлегенлерине 50 джыл толгъанына аталыб тюбешиу бардырылгъан эди. Тюбешиуде уа машина ишлеуню, транспортну, коммунал мюлкню, энергетиканы ёсдюрюу бла эмда тёгерекде табигъатны кирсизлигин сакълау бла байламлы ишлеге къаралгъанды. Путин джыйылгъанланы алларында сёлеше, Австрия хар заманда да Эресейни ышаннгылы нёгери болгъанлай келгенин, алайлай да къалгъанын чертген эди. 50 джылны мындан алгъа да Батышны къралларыны ичинде Эресейни газын Австриягъа тартыуну юсюнден биринчи келишиуню да бу кърал этгенди. Ол заманны ичинде Эресейден Австриягъа 200 миллиард кубометрден артыкъ газ келгенди. Былтыр а бу отлукъ бери бир бла джарым кереге кёб келтирилиб, 9 миллиард кубометрге джетдирилгенди. Былтыр эки арада товар джюрютюу да 40 процентге ёсгенди. Эресей бла Австрия бир-бири инвестицияларын хайырландырыу джаны бла да дунияда алчы орунланы бирин аладыла. Аны алайлыгъына озгъан джыл Венадан келген инвестицияны 5 миллиард долларгъа джете кетгени да шагъатлыкъ этеди. Бу сагъатда бизни къралда 1200 австриячы фирма иш бардырады. Ала асламысына къурулуш, промышленность, мийик технология санагъатла бла байламлы санагъатладыла. Эресейни президенти эки арада иш джюрютюу ёсе барлыгъын чертиб, андан Москвада, Венада иги хайыр тюшюрлюклерин юлгюле бла кёргюзген эди. Эресейни экономикада, бирси затлада ёсе, бегий баргъанына тохтаб сёлешген эди. Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуу парламенти бла Къырым Республиканы Кърал Совети, Къырым Республиканы парламенти мындан ары кёзюуде таймаздан бирге иш джюрютюб турлукъдула. Аны юсюнден этилген келишиуге мындан алда Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыууну парламентини председатели Иванов Александр бла Къырым Республиканы Кърал Советини председатели Константинов Владимир къол салыб, анга закон кюч бергендиле. Къол салгъынчы эки джаны да адамлары джыйылыб, ол иш джюрютюу къалай къураллыгъы бла барлыгъыны юслеринден тамамлы сёлешген эдиле. Иванов Александр аны юсюнден оюмун айта, эки арада этилген келишиу Къарачай-Черкесия бла Къырым Республиканы экономикалары бла политикаларынча аланы закон чыгъарыу ишлерин джангыртыуну да кёзюулю, таукел атламлы боллугъуна ышаннганын билдирген эди. Къырымны парламентини председатели Константинов Владимир да коллегасыны оюмун джакълай, келишиу эки регионну бир-бирлерине джууукълашдырыргъа, закон чыгъарыу, социал-экономика ишлерини этимликлерин ёсдюрюрге къуллукъ этеригин айтхан эди. Ол билдиргенден, къырымчы депутатла Къарачай-Черкесияны закон чыгъарыучу власты бла толтуруучу власты эки арада ишлерин къалай къурагъанларындан сынам да алышырыкъдыла. Аллыбызда джууукъ заманда уа къырымчы депутатла Къарачай-Черкесияны депутатларыны къонакълары боллукъдула. Алай бла Эресейни эки субъектини араларында парламент бирси иш джюрютюуле ёсе, кенгере барлыкъдыла. Аллай мадарла ачады келишиу. Аны джарашдырырны аллы уа быйыл хычаманны 28-инде Къырым Республиканы Кърал Советини председатели Константинов Владимир Къарачай-Черкесиягъа келиб, республиканы башчысы Темрез улу бла Къарачай-Черкесияны парламентини председатели Иванов джолдаш бла тюбешгенлеринден башланнганды. Бу эки республиканы экономика санагъатлары бирчаракъ болгъанлары, аны кибик аланы араларында бурундан келген байламлылыкъ ол ишни бардырыргъа джараулу таплыкъла къурагъандыла. Келишиу да ол затланы эки субъектде да хайырландырыргъа алланыуну тамалында джарашдырылгъанды. Анда баш орунну, айхай да, туризм бла курорт ишни ёсдюрюу аллыкъды. Андан пайда боллугъуна да ишек этмейдиле бу эки регионну башчылары бла иш джюрютген адамлары. Мени сюймеклик дерди кюч болгъан жаныма. Джаз чырпы болуп чакъмазча, мени тенгледен кемлигим неди? Насыпдан юлюш тапмазча, нени да сеннге атадым, ариуум. Ёхтемлигими унутдунг. Джаз чагъып келген насып коккамы сууну кёп къуя къурутдунг. Ариуум дедим, наныгъым дедим, къалай демедим атынга. Насып джюгенни джазыугъа берип, баралмай къалдым къатынга. Элекге къуюп бергенча сууну, берген эдинг сюймеклигингден. Челекге къуюп бердинг джарсыуну, ичдим сени бек сюйгенден. Джазыуум ушайды къопхан тенгизге, къыбламам джокъду, къайда джол? Хар кетген кюнюм батхан кемеча, мыдах къарайма, булгъай къол. Кемсиз ариу сёз башыма джауду, мен джарсыуума тюбедим. Джаз чагъып келген насып коккамы сууну кёп къуя къурутдунг. Боран шаушалса, кёк чууакъ болса, сеннге кюн тийсин, меннге ай. Айгъа къарарма санга ушатып, къалсам да дайым сууукълай. Айгъа къарарма, ой, сеннге ушатып, къалсам да дайым сууукълай. Озгъан кюнледе Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид ишни юсю бла Къарачай шахары бла Къарачай муниципал районнга баргъан эди. Аны биргесине Къарачай-Черкесияны правительствосуну парламентини орунбасары Озов Мурат, Къарачай шахарны мэри Диналаны Алик, Къарачай муниципал районну администрациясыны тамадасы Къушчатырланы Спартак бар эдиле. Ала биринчи Орджоникидзе посёлокда Кавказны ауушларын къоруулагъанлагъа аталып салыннган мемориалгъа баргъан эдиле. Быйыл ол музей-комплексге 50 джыл толады. Аллай бир заманны ичинде Эресей Федерацияда анга ушаш тематикасы болмагъан ол мемориалгъа республиканы джамагъаты, туристле болуп, мингле бла адамла баргъандыла. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид ол юбилей кюнню белгилерге республикан къурау комитет къураргъа деп бегим алгъан эди. Ол кюн байрам ишлени къалай бардырыргъа кереклисини юсюнден къурау комитетни членлери, республиканы правительствосуну председателини орунбасары Мурат Озов, Къарачай шахарны мэри Диналаны Алик эмда музейни директору кёллерине келгенни этген оюмларын айтхан эдиле. Регионну башчысы ала къачан этилликлери белгиленнген планны, графикни къысха заманны ичинде берирлерин излеген эди. Ол оюм этгенден ишни эсгертмени тёгерегинде жерлени жарашдырыудан башларгъа керекди. Аны бла биргелей Эресейни къоруула министерствосу бла бирге былайда аскер махтауну аллеясын къурауну юсюнден да иш бардырып башларыкъбыз. Бу сорууну юсюнде Эресейни президенти Путинни Шимал Кавказ федерал округда толу эркинликли келечиси Олег Белавенцев бизге болушурукъду. Баш байрам ишле ноябрны 4-юнде, Халкъланы биригиулерини кюнюнде боллукъдула. Ол байрам эресейчилени кёп тюрлюсюн бирикдиреди. Кавказны ауушларын сакълагъанлагъа аталып салыннган мемориал да былайда сакъланады, деген эди республиканы башчысы. Андан сора да Къарачай шахарны шимал жанында кёчгюнчюлюкде къырылгъан къарачайлылагъа аталып салыннган мемориалны къатында депортацияны музейини къурулушун жангыртыргъа деп оноу этген эдиле. Аны жаш тёлюню ариу халиге юйретиуде кёчгюнчюлюкню жылларында къыйынлыкъ сынагъан тамада тёлюню адамларына уллу магъанасы боллугъун чертди. Андан сора Темрезланы Рашид шахарны арасында шахарланы, эллени айбатлы этиуню жылында фонтанны реконструкциясы, адамла солурукъ, шахарны жасарыкъ ара орам боллукъ жерге къарагъан эди. Республиканы башчысы Къарачай районда Учкулан ёзенни эллеринде да болгъан эди. Ташкёпюр элде адамла бла тюбешип, алагъа быйыл бери суу толусу бла келлигин айтхан эди. Былайыны спорт залыны ремонт ишлери барадыла. Кёп болмай элде заманны излемине жууап берген аламат балабакъ да ачылгъанды. Башчы орта школну мекямына къарагъандан сора аны башы жабылгъанлай, бу окъуу учрежденияны толу ремонт ишлери башланыргъа кереклисин чертген эди. Сабийле бла жаш тёлю не жаны бла да ёсер ючюн республиканы башчысы правительствону председателини орунбасары Мурат Озовгъа бу уллу элни 2019-чу жыл ишленник жарыкълыкъ юйлени программасына къошаргъа кереклисин излеген эди. Темрезланы Рашид Учкулан ёзенни тау эллеринде, Эльбрусскийде, Къарт-Журтда, Учкуланда, Хурзукда жангы спорт комплексле ишленник жерлени бегитген эди. Таулу жерде эркин ёсген миллетим хар кюнде да тилек тилеп жашайды. Къартларына, жашларына, таулагъа, ёзенлеге, Минги таугъа, Къобаннга. Къартларына, жашларына, таулагъа, ёзенлеге, Минги таугъа, Къобаннга. Аллах, сакъла миллетими бушуудан, сен айырма ачыкъ кёкден, намысдан. Сен айырма бизни кирсиз хауадан, кече-кюн да эжиу этген Къобандан. Сен айырма бизни кирсиз хауадан, кече-кюн да эжиу этген Къобандан. Уллу Аллахны бизге берген къадары, таурухдарча кирсиз ариу табийгъат. Ариу халда урунады миллетим, тынчлыгъыбыз, Аллах, сеннге аманат. Ариу халда урунады миллетим, тынчлыгъыбыз, Аллах, сеннге аманат. Сыйлы Аллах, сени кючюнг уллуду, ёсюп келген сабийлени сен сакъла. Намазлыкъда тёрт бюкленнген къартланы сен сакълагъын, адамланы хар къайда. Намазлыкъда тёрт бюкленнген къартланы сен сакълагъын, адамланы хар къайда. Бизни республиканы тау джерлерини табийгъатыны ариулугъу хар кимни да кесине тартады. Ариу къалын чегетлери хауаны тазалыгъына уллу хайыр бередиле. Чегет болгъан джерде джаныуар да джюрюгени белгилиди. Къауумлары тас болуб къалады деб къоркъуудан Эресейни Къызыл китабына да тюшгендиле. Къауум джаныуарлагъа да заманы бла уучулагъа лицензия бериледи. Алай болса да, аланы джорукъсуз урургъа кюрешедиле. Аллай джорукъ бузгъан уучуланы айыбларына да джолукъдурадыла. Бу сагъатда бизни кърал Абхазия бла, Грузия бла чеклешген джерледе чекчи заставала да бардыла. Ала да хар неге кёз-къулакъ болгъанлай турадыла. Тау элледе джашагъанла чекчилеге да болушлукъ этгенлей турадыла. Сёз ючюн, Хурзукда застава бла анда егерь болуб ишлеген Борлакъланы Рашид байламлыкъ тутханлай турады. Кесигиз билгенден, бу сагъатда таугъа чыгъаргъа турист болсун, уучу болсун, республиканы чекчи управлениясындан эркинлик къагъыт алыргъа керекди. Ол себебден джорукъсуз уугъа чыгъыу азыракъ болады. Егерни иши къалай къуралгъанындан биз мындан алда Борлакъланы Рашид бла тюбеб ушакъ этген эдик. Ол былай хапар айтады. Мында биз ишлегенли, айланабыз, къарайбыз, джаныуар аз болгъан дерча да тюлдю. Джаныуар, основном бизде ма бу джугъутурла, къайдам, башха джаныуарла да барды, основном бу тау джерледе джугъутурла да барды. Былай джыл сайын санайбыз, санагъан саныбызгъа джыл сайын келишиб барады. Аз болуб джаныуар неме этген джер джокъду. Сора ма бу ишден бизни джаныбыздан бу керексиз айланнган адамлагъа болушалла, биз да айланабыз. Пограничникле да болушалла ол затха. Бир, эки, юч случай болгъанды, пограничникле да болушуб, браконьерлени тутаргъа болушуб, аллай адамланы тутханыбыз болгъанды. Кесибизден да болады, тышындан да болады. Кесибизден адамла тышындан чакъырыб, аллай случайла да болалла. Къонакъгъа келелле, былай барайыкъ, былай этейик дейле, баш этелле. Бир-бирде джаз да болады, основном августдан башлаб декабргъа дери, 3 айны кийикге бериледи, башха джурлагъа бериледи, къашхачыкъла барла, алагъа бериледи. А юйге берилиученди. Биз джанда ол, основном ол джаныуарлалла. Уугъа джюрюгенле бардыла элчиледен да, ала да уже барыб, неме этелле. Биз да айтабыз, барыб къагъыт алыб келиб, алай айланыгъыз деб. Биз да бу билген затыбызны юретебиз, ала да къагъыт алыргъа кюрешелле, алалгъанларыча алай джюрюйле. Бизде алай Учкуланский госрезервфонд деб саналады. Бери ма бу ёзенлеге барына да. Ма бу Уллу Хурзук, Махар, Уллу Кам, Узун Къол ёзенле. Ол ёзенледе кийик эм кёб, кийикди. Андан сора тонгуз да барды. Юйле барла, къайдам, къашха кийикле барла. Байлыгъы барды, сакъларгъа кюрешебиз. Келиб солуб кетерге излегенлеге биз тюбегенибизге да тилеученбиз, ариу айтабыз. Уборкагъызны этигиз за собой деб, къайдам, кирсизликни тутугъуз дейбиз. Джаныуаргъа, таугъа, тюзге келирге излегенде, къагъытын башын алыб келсе кеслерине деги, милиция бар, пограничник бар. Браконьерство этиб тутулсала, бизге да табсыз, кеслерине да табсыз болад. Аны тилерим, хар къагъытларын, башларын, в основном паспортларын бери пограничный зоналагъа келселе, ол затларын унутмай келселе, кеслерине деги, миллетге деги, джаныуарны сакъласала, болушсала, бизлеге да, элге, миллетге да иги. Къыш кёзюуде бизде бириси-бир-эки заготовкала этдирелле, баш этелле. Основном бизни бу этелгенибиз кийиклеге, башха затлагъа туз беребиз. Туз, ма, джаздан башлаб туз ташыйбыз, туз беребиз. А башха ашарыкъ бериб, аллай неме болмайды. Тау джерледе ол затланы этелмейбиз. Ну, аллай энгишге тюшюб, джаныуар да ол затлагъа келмейди. Джашау джолунг болсун узун эм джарыкъ. Сынама сен бу джашауда джарлылыкъ. Болсун кёгюнг чууакъ, кюнлеринг джарыкъ. Насып болсун сен джашауда сынарыкъ. Болсун кёгюнг ачыкъ, кёклеринг джарыкъ. Огъур сабий болсун санга тууарыкъ. Къалдырмайма жан болсун, къыяу сакъат сынамасын, сау болсун. Атанг, ананг болсун узакъ ёмюрлю, аурумайын, болсун бетлери нюрлю. Ийнананга ата-ана саулукъда, биз жашайбыз эрте жашау зауукъда. Ийнананга ата-ана саулукъда, биз жашайбыз эрте жашау зауукъда. Къызмы Болат, неда уланмы Болат, туугъанына, жашаууна бек къууан. Юйдегингден, юйюрюнгден намыс ал, замансыз сезге къатылмасын ажал. Ёз юйюнгден берекетинг кетмесин, насып, юлюш санга азлыкъ этмесин. Жанынг сауда, насыбынг толу болсун, Аллах берип, этген муратынг толсун. Жанынг сауда, насыбынг толу болсун, Аллах берип, этген муратынг толсун. Атанг, ананг болсун узакъ ёмюрлю, аурумайын, болсун бетлери нюрлю. Ийнананга ата-ана саулукъда, биз жашайбыз эрте жашау зауукъда. Ийнананга ата-ана саулукъда, биз жашайбыз эрте жашау зауукъда. Биз жашайбыз эрте жашау зауукъда. Багъалы радиогъа тынгылаучу жолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Жанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.